Silence, vous tous! Chauve-souris, toi qui as voulu tout à la fois, la lumière et l'ombre, le jour et la nuit, la fidélité et la trahison, tu vivras désormais dans l'entre-deux que tu as choisi. Tu dormiras la tête renversée vers le bas. Comment tout ceci avait commencé? Comment en était-on arrivé là? Je vous explique tout, chers enfants de la forêt. La légende d'aujourd'hui va être particulièrement riche, comme le vieux bouc de l'ancienne forêt d'ailleurs. Alors, écoutez bien ce qui a mené le vieux et riche bouc à maudire cette fragile créature. Une nouvelle pleine lune, alors allons-y. Dans les temps très anciens, quand la grande forêt portait encore les cicatrices des premiers feux divins et que les étoiles descendaient parfois boire aux rivières, vivait une créature que les dieux avaient bénie. On murmurait qu'elle n'était pas née chauve-souris. On disait qu'elle avait été autrefois une femme esprit d'une beauté si troublante que le roi des esprits, Ngoma lui-même, avait détourné le regard, honteux de sa propre lumière. Mais elle avait commis l'orgueil de vouloir séduire les cœurs de tous les animaux de la forêt et de la savane. Pour punition, les dieux l'avaient jetée sur terre, dépouillée de sa splendeur, réduite à une bête grise et maigre qui rampait plus qu'elle ne volait. Depuis, elle errait affamée, les ailes trouées, les yeux brûlés par le souvenir de ce qu'elle avait perdu. La faim devint plus forte que la honte. Un soir, elle entendit parler du bouc, maître des champs fruitiers les plus riches entre forêt et savane. Ces arbres ne connaissaient ni sécheresse ni parasites. Ces fruits brillaient même la nuit close, et ceux qui en mangeaient ces fruits les plus rares étaient si satisfaits qu'ils louaient la renommée du bouc, même au-delà des forêts et des mers. La chauve-souris, épuisée de sa misère, vola jusqu'à la ferme du vieux et riche bouc. Le cœur battant comme une aile blessée, elle se prosterna devant le vieux bouc aux cornes argentées. « Grand bouc, je ne suis plus rien. La faim me ronge les os. Donne-moi un travail, s'il te plaît, même le plus humble, et je te servirai fidèlement. » Le grand bouc la regarda longuement. Il vit la maigreur, la faim, mais aussi une lueur ancienne, presque éteinte, au fond de ses yeux noirs. « Ah, petite, j'ai effectivement besoin d'une gardienne nocturne. Les animaux de moindre effort volent mes fruits les plus précieux, ceux qui luisent dans l'obscurité. Ils ne sont pas seulement délicieux, ils portent des rêves, des souvenirs, des pouvoirs. Si tu les protèges, je te nourrirai, mais tu devras jurer sur la terre de tes ancêtres et sur ce que tu as été jadis de m'être fidèle et loyal. Et je ferai tout mon possible pour que tu aies de quoi manger tous les jours. » Puis la chauve-souris jura. Sa voix trembla, mais elle jura. Les premiers jours furent doux comme un miel oublié. Le riche bouc lui donnait chaque jour les fruits légèrement abîmés. Pour la première fois depuis des siècles, la chauve-souris mangeait à sa faim. Elle dormait le jour dans une petite grotte qui lui avait aménagée, et la nuit, elle patrouillait, silencieuse, vigilante. Elle chassait les singes, effrayait les porcs-pics, et parfois, quand le bouc passait près d'elle, il posait une corne douce sur son front comme un père pour lui témoigner sa reconnaissance pour ses efforts acharnés.
Il commençait même à l'aimer et la traiter comme un membre de sa famille. Elle commençait à croire qu'elle pourrait peut-être un jour redevenir quelqu'un. Mais la faim ancienne et l'avidité ne meurent jamais vraiment. Elles attendent, tapies, patientes, comme une ombre. Une nuit, la chauve-souris surprit une silhouette sous le grand figuier appartenant au patron le bouc. C'était le corbeau, aux plumes d'un bleu éclatant que la douce lumière de la lune éclairait. Il becquetait un fruit phosphorescent et le glissa dans une sacoche de cuir. Elle savait que ce fruit provenait du jardin du bouc, son patron. Elle aurait dû crier, mais elle ne cria pas. Le lendemain, elle le suivit discrètement jusqu'à une clairière morte. Là, le loup l'attendait, les crocs luisants d'impatience. « Et alors ?» grogna le loup. Le corbeau lui répondit « Voici le troisième. Avec celui-là, j'aurai assez d'encre pour écrire un grand mensonge. Les animaux croiront tout ce que je voudrais, même les dieux. » Et mon pouvoir à moi? Et ma force? demanda le loup. Tu auras la force des dieux, tu seras le roi des chasseurs éternels. La chauve-souris resta cachée, le cœur battant, écoutant attentivement. Elle aurait dû retourner prévenir le grand bouc. Mais le corbeau tourna soudain la tête vers elle comme s'il avait toujours su qu'elle était là. Le soir suivant, le corbeau vint trouver la chauve-souris. Il murmura de sa voix rauque et envoûtante. « Tu n'es pas faite pour cette misère, chauve-souris. Je sais qui tu as été. Je sais ce que tu désires au plus profond de ton âme. Avec ces fruits, je peux te rendre ta beauté d'antan. Tu redeviendras l'esprit que le soleil craignait. Rejoins-nous. Je sais que ce que le vieux bouc te paie ne te suffit pas, et même si cela te suffisait aujourd'hui, qu'en serait-il lorsque tu auras des enfants? Te donnera-t-il assez pour te nourrir et nourrir ta famille? Prends ce qui te revient, ma chère, prends ce qui te revient. » Elle refusa au prime abord, mais la graine était déjà plantée. Les nuits suivantes, elle commença à voler. D'abord un fruit, juste un pour voir, puis deux. Puis elle emporta une grappe entière dans sa grotte et la dévora jusqu'à s'étouffer de plaisir et de larmes. Le jus coulait sur son menton comme du sang doré. Elle régurgitait déjà la pulpe à moitié digérée pour faire place à davantage, tant elle avait oublié ce qu'était la satiété. Elle se haïssait, mais elle continuait. Le loup la surprit une nuit. « Tiens, tiens. La petite gardienne se sert au garde-manger. Quel spectacle amusant! » « Tais-toi, jaloux !» souffla-t-elle terrifiée. « Oh non, je vais tout dire au vieux bouc, sauf si tu me donnes ma part. Je prendrai la moitié de tout ce que tu voleras dans les champs dorénavant. » Elle le repoussa. Il rit et disparut dans les fourrés. Elle était désormais coincée entre trois feux, la générosité du bouc qu'elle trahissait, la promesse du corbeau qui la tentait, la menace du loup qui la faisait chanter, et au milieu sa propre gourmandise, pas seulement du ventre, mais de l'âme, retrouver ce qu'elle avait été. Alors elle commit l'irréparable.
Il y avait au cœur du verger un arbre unique. Un seul fruit y poussait tous les 100 ans, le fruit de l'inversion. Celui qui le mange voit le monde à l'envers et peut, dit-on, inverser son propre destin. La chauve-souris le vola une nuit sans lune. Elle le mangea entier, goulûment, désespérément. Elle sentit la lumière exploser en elle, brûler ses veines, remplir le vide béant de son être. Le lendemain matin, le vieux bouc compta ses fruits. Il ne dit rien, mais ses yeux étaient tristes comme jamais. La nuit d'après, il se cacha, il vit tout. Son fidèle employé, la chauve-souris qui vola encore, le corbeau qui venait chercher le fruit d'encre, et le loup qui rôdait, attendant aussi sa part. Quand la chauve-souris mordit dans une mangue mûre et régurgita la pulpe avec un gémissement de plaisir coupable, le vieux bouc sortit de l'ombre. Le silence fut plus terrible que n'importe quel cri. La chauve-souris tomba à genoux. Le corbeau s'envola à moitié, pétrifié. Le loup montra les crocs, mais ne bougea pas. « Tu avais juré, » dit le grand bouc. Sa voix était brisée, pas par colère, juste une douleur immense, ancienne, paternelle. Le regret. J'ai voulu redevenir moi. J'ai eu si faim, si longtemps. Pardonne-moi. Sanglota la chauve-souris. Le corbeau tenta de parler. C'est moi qui... Silence, vous tous. Taisez-vous. Vous avez tous voulu voler ce qui ne vous appartenait pas. Les rêves, le pouvoir, la beauté, la confiance. Coupa le vieux bouc. Il leva les yeux vers les étoiles comme pour demander conseil à ceux qui l'avaient jadis puni elle. Puis il parla, et sa voix portait le poids de 1000 saisons. Chauve-souris, toi qui as voulu tout à la fois, la lumière et l'ombre, le jour et la nuit, la fidélité et la trahison, tu vivras désormais dans l'entre-deux que tu as choisi. Le soleil te brûlera parce qu'il se souvient de ton orgueil passé. Tu ne sortiras plus que la nuit quand il ne pourra plus te voir. Tu dormiras la tête renversée vers le bas comme les fruits que tu as volés et qui pendaient aux branches, pour que ton regard soit toujours tourné vers ce que tu as perdu en haut. Et quand tu mangeras, ton corps rejettera la nourriture à moitié digérée, car tu n'as jamais su garder ce qu'on t'avait donné, ni l'amour, ni la beauté, ni la confiance. Tu régurgiteras éternellement ton larcin, et ce sera ta seule façon de nourrir ceux qui viendront après toi. Un amour maternel teinté de honte. La chauve-souris hurla. Son corps se tordit dans une douleur infinie. Ses ailes devinrent membranes, sombres et silencieuses. Son ventre se rétrécit. Ses yeux s'agrandirent pour percer les ténèbres. Elle s'enfuit dans la nuit, pleurant des larmes sèches. Le corbeau perdit ses reflets irisés et devint noir comme l'encre amère des fruits qu'il a volés et ses mensonges avortés. Le loup fut condamné à chasser seul pour toujours, sans jamais trouver le repos ni la force qu'il avait cru pouvoir voler. Mais la chauve-souris devint exactement ce qu'elle avait désiré à moitié. Parfaitement adaptée à l'ombre, reine d'un royaume de solitude. Parfois, les nuits de pleine lune, quand le vent est doux, on dit qu'elle régurgite un peu de la lumière du fruit de l'inversion. Car la chauve-souris n'est pas seulement maudite, elle est le souvenir vivant que même les plus grandes faims ne justifient pas de mordre dans le cœur de ceux qui nous ont tendu la main. Allez les enfants, je suis fatigué. L'épopée de la chauve-souris, la reine de la nuit, se termine ainsi. Mais écoutez, écoutez bien le doux vent nocturne de la forêt. Le vent de la forêt ne se tait jamais.
Écoutez-le bien, il chuchote déjà encore une autre histoire, prêt à vous faire voyager encore une fois au tréfonds de la forêt dense, où règne le majestueux Ngoma, roi des esprits et protecteur des mers. Les anciens disent que l'aigle royal a 2 ou plusieurs vies, et que c'est ce qui est la source de sa force et de sa réputation. Son histoire attend, tapis dans l'ombre. Mais vous me connaissez déjà, ce ne sera pas pour aujourd'hui. Une autre pleine lune viendra révéler la mémoire de cet oiseau mythique et craint. Bonne nuit, enfants de la nuit, bonne nuit. Abonnez-vous avant la nouvelle pleine lune, enfants de la forêt. Abonnez-vous avant la nouvelle pleine lune. Aimez nos légendes et partagez-les autour de vous. Faisons grandir encore plus les arbres de la forêt.